La chinghon akorte Mirijen keso ke penang an arje dinglo, alangli keso kachelang, ta dak township ta ponlo, dak ta hopta sose lo kedo dak. Hadak pen alangli pen Jorhat nangputhailo, Jorhat ta damlo, hadak CT scan kori dam nangji pu pen nelitum kori damlo, ako ladak report chevanthu nangji pu dak nelitum township along chevanlo. Ladak kachelang doctor along pulo, nangkechengsi abang ke a-report ke-ot pen, "এইটো বেয়া খবৰ আছে," pusi nelitum aphan nangpulo. Lasi neli abang akorte lo, non neli lam kaningje abang ke ho, la korte Mirijen akorte aklengsi lo neli ke, neli men ke Rumila Hansepi. Lasi alangli akeso nelitum chelanglo, ladak chepon pen ke alangliphan pulo, kelang avarsai avelo, nanglitum ha Guwahati kalite Dibrugarh eta jagat ase hadak le cheponnoi pusi nelitum aphan nangpulo. Lapen nelitum kacheponnoi aphan thangta avedet pen apotsi, nelitum hem chevandetlo. Anke kakhorsa abang ke nelitum chipu thekthelo, mane chainong ta chejorlaplo, bi ta chejorlaplo, sa poisa ta aveve, penang ta chuneng apoisa ta alangliphan langdetlo, pen peneng apoisa seta la sa poisa chisua te nelitum langlaplo. Pen alangliphan kipi adan asomar atum kangdat non ta keram kerong alanglitum along 40,000, 50,000 an ta nelitum rilaplo, alangliphan se langlaplo. Pen nelitum puriar angbong korte angbong seta alangliphan lapusonsi kechoji ahormu, cho thekji mene, jun thekji mene pu pen nelitum penang an si khorchalo. Seta nelitum la-an la-an nelitum ahisap chibibidet apotlo, seta nelitum penang an alangliphan se langlo. Setame alangli pini arni ta kemeji angthek thangta chelokledetlo. Lasi nelitum kachiningri dunji alam ke lahelo, kethe keding atum chinghon asarlo Tuliram Ronghang, lapen chinghon asarlo Richard Tokbi, lapen chinghon asarlo Bumin, la alanglitum aphan setame, nelitum kerap kachohangji aphansi, pini ladak la chinghon amu atum angno nelitum lam ningjelo. Alanglitum keso chot kali, alangtum kecho ta chomo ave, hem rit ta do thai ave. Apotsi nanglitum pen kerap kelongji aphansi la chinghon amu atum kevang pen apot choro parpiklo, pen labangso alam setame nelitum nangchepaklangdunlo. Lahenlo. Enta soksang ta avelo, hidi chet ta avelo, thangta avelo. Lapusi kechoji ta la asomar atum hajira ingdatpo, sanglinpho, vanpo, chopo, lapuson ajalo. Keditum avarsai thangta ave. La osomar ke nelitum akorte atum ke korte bangphli lapen alangliphan kipi adan osomar ke pinso osomar bang kethom arloso so inut. Sa alangtum ta kachongdat pen apot apai aphan kachelangji aphan thang avarsai avedetlo. Seta osomar atum anta kangdat pensi alangliphan se langlo. Setame non abang ke chelang-i pon mo avedetlo, keponji ke neli ning hanglo. Setame taka poisa kave, jordet nangpo ason avedet pen apotsi nelitum alangliphan kanghon thekthe asonsi nelitum bikoklo. Lalo. Achor ta avelo, alangli penang pen ningkan kethom an alangli chor ta chevoi-etlo. Pen nelitum aphan kepangthek ke lahelo arlong akeso pulo. Arlong akeso lo pusita non abang ke, kachelang-i mo avedet pen apot nelitum ingtonkoklo. Pen Diphu setame damlo, Diphu seta un-elo. Guwahati le cheponnon pusi nelitum aphan nangtoilo. Anke nelitum ke thangta kerengji aphan ma kelongji taka poisa avarsai avedet pen apot nelitum kepon thekthedetlo. Pini alangli la-an akeso angbong seta lapusi nelitum chelangding anvetlo. Guwahati ta pon-ik-elang, Dibrugarh ta pon-ik-elang, mane pon-ik avarsai avedetlo. Lapu ajalo. Lasi non la sar atum aphan, Tuliram Ronghang sar aphan alangliphan ta chiningrilo, lapen chinghon asar, Richard Tokbi alangliphan ta chiningrilo, la non amat tongsekot pen la neli korte aphan kachelangji aphan kerap kachohang nelitum tongsekot pensi alangliphan pachinilo. La klengsi lo. Neli puji hu abang lalo, kethe keding atum aphan, nangrap tha pusi chiningrilo. Athema nelitum neli pei aphan, kechepajokji aphan nelitum bor-i-olo, kangdat katelo lapen hum purti sitame chepadoilo. Sitame non abang ke nelitum do-an apoisa ta, tangka poisa ta ikdetlo. Non abang ke nelitum ahin pen ke alangliphan hospital cheponji aphan, avarsai avedetlo. Ke Guwahati kalite Dibrugarh la longni si doctor atum ke pinilo. Diphu Medical College sitame la CT scan report nelitum ponsi paklanglo. Hadak ilitum Karbi doctor banghini si labangso report langlo. Hatum ta lasonlo, dak ke un-elo, Diphu Medical College pen ke un-elo lapen Guwahati cheponnoi pulo, lapen phasa keso ke alangli arlong pulo. Amatsi ke non aphi abang ke alangli cancer anatthu damjoi pu jalo keso abang. Keso abang. Abemar abang the-o, amatsi netum avarsai avedetlo chelang. Lasi sir atum aphan choningrilo, la netum aphan nangkerapji aphan. Neli men ke Juerson Terang. Neli pei men ke Mirijen Hansepi.